ukhona kunqabeka uyinjoli uyinjoli yazozonke izinto ayikhona umuntu abayinjoli singamadoli la simele sijona xa kexhomeke into yoba uyagqithisa na ungamathi kuyayikodwa upha kumthunzi pha kuthi ke injoli nomthunzi qala pha kum uyahleleka phezulu lapha kum nokwenzeka into yobana ngosehlukene bekuqala ukuthi kuphinde kugqithelwe kuthi noko kobawo ningakhathazeki ndiyanazi into yobana ningabantu abajonga ivesi nihleli nje ivesi ikhona yona qha inendlela ukusa ngafuna ibisunyalo okanye inkongolo khona ibisunyalo okanye inkongolo ndela kugulekile nasitetha nizoshumayela komama napha ngolu hlobo ngaqwaswayo kusitata umfundisi kodwa kwezi zifundo ezi besikuzo boba manibeke nje ivesi ugama nje uyibeka kule ncwadi besigqibele kuyifunda incwadi kaMateyu umvangeli uchapter 25 amthanda 46 wonke futhi uthetha into ezimbili 46 uthi baya kumka aba baye elubethweni olunaphakade kewona amalungisa ayakuya ebomini obungaphakade naleli zwi kaThixo ke elisikhokhelayo xa uqala unyaka ndiyajoyina kweli lizwi nje isiko lamadoda ukuthi ndiyajoyina khapha aba bayakuya elubethweni olunaphakade ze amalungisa aye ebomini obungaphakade zombini into zinendawo ethi begqila yithi ngona phakathi thetha into ezimbini thetha into ezimbini xa sabisitana umfundisi ezinge phambili ngibonile boba njengoba nandicela ke into yobana ndibe ngojonga olumanyana ngokomoya yabona into yobana kuhle namhlanje into yobana sizoncokola sixelelwe siqinisekiswe into yobana umgwebo usilindile into ethiwa ngumgwebo ikhona lo nto ngumgwebo lesixelele into yoba umgwebo kanti umqwatha ukhona nanti iBhayibhile yakuxela umgwebo ukhona ayonzomeleyo khona umgwebo ungasekhona umgwebo kunjani nje ukusuka wena ngasekunene uyasekhona uya wena ngendlela yakho Olanda wethi papa phakathi nomfundisi ethi usathana nezithunywa zakhe konke soba nezithunywa zakhe hayi Ismail boba nje kuncongola uyazithatha umfundisi uzawuxabulela lento kodwa kubalekile into bana siyazi ba umgwebo wona ukhokho unjani umile usilindile ukwenza kwakho okuza kusala phakathi kwento ezimbili from right to left uzawuya wena awuzuqhutshwa uzawuya wena nalo siyazi kahle into yoba ayonto ephosisayo kodwa nje into endiyithandayo apha kwezi zifundo from Genesis tata umfundisi yinto okubana uThixo yena kwisicwangciso sakhe wasilungisela kwasekuqaleni into wasingene ebukumkanini bakhe obungaphakathi nanto khayile okayisetayo wayiqwangisa wayigqiba wathi tu wayiqwangisa wayigqiba wathi tu akamnandi ehlulayo wathi phakathi naphakathi yakwangula nje kwezinto phakathi naphakathi kwaphi inokho engenayo kaSathane ethi nami nezami izithunywa ndenzele indawo endawuphela kuyo kuyacaca azicingela nje because ukwenza kwakhe uSathane okwabanga uThixo kubekho abantu bangasekhohla ukwenza kwaSathane nezithunywa zakhe kayedwanga hayedwanga ukumzaphayana kusiyadumza ukuthi siyakholwa into yoba woza ube ngumgwebo omkhulu woza engumgwebo omkhulu kwakho ke amagama amakhulu njengoba besifunda phansi igama lokulunga negama lokona because if ufunda uMatthew chapter 25 xa uqala kusenza umzekeliso wentombi ezilisulu kukho ingqondi phana ziyatha kuyahlulwa pha ayixoki nokuxoxa lento ingqondi nasi ayixoki nasi ayixoki
Xa seyimka ngoku le chapter bendifunda lo mfundisi ndaniza kubisa. Kubekho amalungisa. Kunye nabaqalekiswa. Nkani nina abaqalekiswa? Once ubizwe umqalekiswa. Umqalekiswa. Awundimandi leyo. Ababhayaleka baxaba hambani nabaqalekiswa. Niye emlilweni ovutha into engapheliyo. Ndiyeke ndalugaba ngingakumoshi. Kodwa xa siyayo kule theme yethu yomgwebo. Masithila amacebo 345. Ungamnqameli. Umthixo Scom uwazi into ba ndimuntu othanda kakhulu inyama ngakumbi le ebujonga. So baninzi abantu abafana nama babona kwi-status abantu. Hayi usiceke ungakungqameli intanda ngoba sizawuphila sife. Uyeza umgwebo omkhulu. Nevesi zonke xa isithelayo sibize utata umfundisi. Azosikhokhela xa kuqala unyaka. Unyaka uyaqala. Kuchoose masikhethe ku right no left. 345.